АллахӀ Дала иштта боху: «كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون». Аша муха до шеца керстаналла, боху Дала? Керстаналла хӀун ду? АллахӀ Дала хьуна делла долу хӀуманна ахь баркалла ца алар. АллахӀ Дала хьуна делла долу ниӀмат ахь цо бохучу харш тӀе дӀа ца дахийтар. АллахӀ Дала хьуна бӀаьрса делла, лерса делла, ког-куьг делла, дог делла. Дала даим дуьйцуш ду. БӀаьрса, лерса, дог. Уьш кхо хӀума ду уьш адаман. Хаза, га, ойла я. Нийса. АллахӀ Дала хьекъал делла хьуна иза. Ахь цуьнца баркалла алар муха ду? Дала хьажабе аьлча, хьажабо ахь иза. Ма хьажабе аьлча, ца хьажабо ахь и бӀаьрг. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан некъа тӀехь ца хьовза ха дина хилла болу бӀаьрг жоьжахати гур яц цунна. Аьлча, хьайн бӀаьрг Дала белла болу Делан некъа тӀехь ха деш, Делан дин лардеш, дӀасахьоьжу хьо мостагӀий, доза лардо ахь, ха до ахь, гӀаролехь хуьлу хьо. Оцу кеппара хьайн лерсаца диканиг ладо ахь. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Вон хӀума дуьйцучу хенахь дӀавоьду хьо: «ХӀан-хӀа, со шуна юкъахь вац. Шу гӀийбатний, шу буьхтаний юкъахь со вац, со ма хьекхавелаш», олий дӀавоьду хьо. «قالوا سلاما», марша Ӏойла шу, со дӀавоьду. Со шуьца вац. Аьлча вочу хӀумане ла ца дугӀу ахь. Дикачу хӀумане бен. Диканиг бен ца доьшу ахь, дикачуьнга бен ца хьажа хьо. Аьлча АллахӀ Дала хьайна делла долу и ниӀмат, цуьнца АллахӀана баркалла олу ахь. АллахӀана хьакъ дӀало ахь. Ахьа хьайна делла долу бӀаьрса, лерса, дог керста нахана гӀо деш, церан хьукам дӀахӀоттош, цу тӀехь кхин ца хьоьгу ахь. Цуьнан сий-пусар до ахь. Хьуна и бӀаьрса, и лерса, и куьг, ког, и дог делла волу АллахӀ вуй, цуьнан дин лардо ахь, цуьнан шарӀ дӀахӀоттадо ахь. Цуьнан хьакъ дӀало ахь, эцу хьайн меженашций. ЦӀа далахь хьо цу АллахӀан декхар волун дера, шозлагӀа далахь эхарт дийнахь хьо декъала хила. Цундела АллахӀ Дала хьуна делларг делла ма ду, хьо зуьйш. «ثم لتسألن يومئذ عن النعيم». Ша юха эхарт дийнахь хьоьгара хоттур ма ду, хьуна ша делла долчу хӀорачу ниӀматах. ХӀорачу ниӀматах ша хьоьгара жоп хоттур ду боху. ХӀун аьлла хоттур ду жоп? Ахьа муха хьаделира шен хьакъ аьлла. АллахӀан хьакъ ду и цхьаъ вар. АллахӀан хьакъ ду цуьнца накъост ца вар. АллахӀан хьакъ ду ахь цуьнан хьукам дӀахӀоттар. АллахӀан хьакъ ду хьо тӀагӀутана дуьхьал ваьлла хилар. Муьлххачу кепара и далахь. ШарӀаца догӀуш доцуш долу хӀума муьлхха иза тӀагӀут ду. АллахӀан хьакъ ду хьо бусалба нахаца дика, кӀеда, мерза хилар. АллахӀан хьакъ ду хьо керста нахаца шога хилар. АллахӀан хьакъ ду ахь шарӀ дӀахӀоттош къахьегар. АллахӀан хьакъ ду хьо тӀагӀутана дуьхьал болх беш хилар. И АллахӀан хьакъ дӀало ахь, цу кепара хьо декъала хуьлу. Хаийла хьуна, хьо АллахӀ Дала кхоьллина вуй шена Ӏибадат дан. Цуьнан хьакъ дӀало. Хьайн Делаца гергарло дӀатаса, буьйсанна, дийнахь. Хьайн Деле деха. Муьлхха гӀуллакх тӀе а хӀоттаделчий, Далла тӀе гӀо. Деле деха, Далла тӀе товжа. АллахӀ Дела вара, хьо цо тосур вац хьуна. ХӀунда? «كل يوم هو في شأن». Раббул Ӏаламин ву боху Дала ша. Рабб, цу чу доьдуш диъ хӀума ду боху, царах цхьаъ хӀун ду? АллахӀ Дална, АллахӀ Дела вуй ар-Рабб. Цу АллахӀ Дална шен Ӏалам дукха деза боху. Аьлча цунна хьо дукха веза. Цунна лаьа хьан хьашташ кхочушдан. Ахь шега деха: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Шу Дала шуьга боху шега деха. «الدعاء هو العبادة». Дехар иза Ӏибадат ду. Аьлча Дална ахь шега мел дукха доьху хазахета. Дуьнен чохь а хьажал, вай сифаташ мухӀле а хилпало йолуш ду АллахӀан. Стаганна ахь шегара цхьаъ уьш шозза яхча кӀордо. Ма бале веле хьо олу цо. ДӀа ца алахь, даг чу доху цунна. Аьлча шега юха-юха хӀума йоьхуш верг вовшийн адаманна ца веза. ГӀийла хета, лахара хета, ледара хетало иза. Амма АллахӀанна ахь шегара и мел доьха, хьо шена герга вогӀуш ву боху, хьо дукха веза, хьо Ӏибадат деш ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьуна тӀе цхьа гӀуллакх деллехь, хьан цхьа де доьхнехь, ма гӀо керста нахана тӀе. Царна боху ма гӀо, дан хӀума дацара сан аьлла. И массо а кхоьллина волу, и ша долу ризкъ карахь долу АллахӀана тӀе гӀо. Цо хьан гӀуллакх АллахӀ Дело дӀанисдийр ду хьуна. цуьнца гергарло дӀатаса, массо а агӀор. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.